Hola, a continuación les realizaré la evaluación de auscultación pulmonar. Esto es la técnica de explorar más importante para evaluar el flujo del aire por el árbol traqueobronquial. Junto a la percusión ayuda a evaluar el estado de los pulmones y del espacio pleural. En esto sabemos que el pulmón derecho se encuentra dividido por tres lóbulos, el superior, el medio e inferior, por dos fisuras, la oblicua o mayor y la horizontal o menor. Y el pulmón izquierdo se divide en dos lóbulos, que es el superior y el inferior, por una fisura mayor u oblicua. Les mostraré la secuencia de la cara posterior. Esta cuenta con 10 zonas para auscultar, y lo cual están señalados que el 1, el 2 siempre tiene que ir de forma simétrica. El 1, el 2, el 3, el 4, la región 5, la región 6, la 7 que se encuentra de este lado, la 8, la 9 y la 10. Para ello se tiene que utilizar un estetoscopio e ir escuchando los ruidos de cada uno. Siempre seguir la secuencia. Y así con todos los puntos. La región 1 y 2 se refiere al segmento apico posterior. La 3 y 4 se refiere al segmento apico superior. Y el 5 y 6 se refiere al segmento apico inferior. El 7 y el 8 al segmento lateral. Y el 9 y el 10 al segmento posterior. Para la secuencia de la cara anterior también se evalúa de 10 puntos. El 1 y el 2 se refiere al segmento apical, el 3 y el 4 al segmento anterior, el 5 el segmento lateral. También podemos encontrar otra zona marcada con el número 5 en el segmento lateral derecho, y en el segmento superior e inferior lingual el número 6, al igual que a un costado. El 7 y el 8 se refiere al segmento anterior, y el 9 y el 10 al segmento anterior. Ahora vamos a proceder a auscultar con el estetoscopio, como les mencioné al inicio. Siguiendo todo el patrón. Y esa sería la forma correcta de realizar la auscultación pulmonar. Gracias.